Dobrodošli u novi video. Danas igramo Stumble Guys, ali ne smijem vidjeti zelenu boju. Krenimo. Nadam se da neće biti one propadajuće pločice. Tamo ima i zeleno, a to nikako ne volim. Ljudi moji, Bog deš, ne smije biti. Dobre, ovdje nema zelenih stvari. Preživjeli smo. Uglavnom idemo. Idemo, ljudi moji. Nadam se da se čujemo. Vidjet ćemo ako se čujemo poslije. Ljudi, neću proći. Kad su ovi malo ne rekao šta. Uvijek u Stumble Guysu pobjesnim. Ako želite pjesmu, no ljudi za tjedan dana mi izlazi pjesma nova. Kako neću proći? Ne guraj se! Jaj, kako mi je malo falo. Već pretpostavljate što sam htio reći. Ja, ljudi moji, opet moram ići u game. Idem se ja sam na podelju. Idemo, ljudi moji. O, sreće, pa ovdje nema ni zeleno. Idemo, ljudi moji. Skinovi se ne važe, sam da vam kažem. Ovo, ako vidite, ovo se ne važi. Nemoj da budu protpadajuće pločice, molim te ko Boga. Dobro je, nije. Ovdje nema ništa zeleno. Osim skinova. Ovi skinovi se ne važe. To kod svakoga se ne važe, a treba se važiti. Šta ima veze? Ljudi, probajte i vi ovo. Da ne vidite zelenu boju. Jako je teško, ima previše zelenih boja, pogotovo crvenih. Sigurno ste gledali onaj video gdje sam imao crvenu boju, ali ovaj video gledate tek za tjedan dana, ali ja ovo snimam u ponedjeljak. 10. lipnja. Sam da znate, a vi to gledate ne znam nijakad. Za tjedan dana u petak, šalim se. U ponedjeljak za tjedan dana.
I samo da vas obavijestim da ovaj tjedan sad što je kod vas izlazi moja pjesma u srijedu u 19 sati na Ocean 2 kanalu. Nije na Ocean običnom kanalu, ali ljudi mislim na Mr. Oceano brat kanalu, ja kažem na Ocean 2, zato što nemoj mi bagovat kad su finale, molim te. Nemoj mi bagovat. Vidi. Što baguje. Nemoj bagovat kad su finale. Ne guraj me. Ma ne guraj me. Joj, ljudi ovi se guraju ko da je smak svijeta da pobjediš. Da me niko nije gurnuo ovdje sam da znate. Ma nemoj im bagovat više, molim te ko Boga. Nego da mu ovo tu nešto znam da je tu. Aj jedan pari, još ja i ovaj. Aj padni ko Boga. Da me nis gurnuo. Jes me čuo? Aj padni, da ja osvojim krunu, molim te. Padni, nemoj me zeznat. Aj padni. Nadam se da će ovaj ikad past. Ne guraj me. Ja ću preživiti ako ti me budeš gurao. Ne. Samo ti mene guraj, ne. Ja ću preživiti. Ja sam master. Nemoj. Možda sam malo pao. Nisam baš master pro. Vidi ovoga što je na glavi svoj, gleda. Inferno Dragon skin koji je najbolji. Dobro, ljudi moji. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. I mi se vidimo u sljedećem drugom videu.